Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan. Aijja mongolbar, 8 tarík Októbor 2019. Aijjar hóbor óilde, 7 tarík Októbor 2019ot Suizarlendor Geneva cóorót goijjé dé UN usol tokka ókkolor Executive Committeer mocuwarat UNHCRor High Commissioner Mister Filippo Grandiye rifuzi dukkíta ókkolor mosibotor hálot loi dec bidec duniyait mazé larái fosad zulum ókkolor zoriya dec sára banai féladde hom cóinno ola koum ókkol miliyon miliyon decóitta ókkol decór agagura dec sára boni táikke dé ítarar aij foijjonto international community ókkolottún rifuzir mosola hól no óiye hoi rifuzi ókkol dukkót foribó dé hálotore húciyari di hom cóinno ola Rohingya ókkol Bormar zalem hókumotor zulumor zoriya rifuzir zindigit mazé asé dé ítara nizor tháirantar hók aij foijjonto hók no fai dec sára boni zaigói, citizenship nái dé Rohingya ókkol stateless dec sárar dóil óiye dé duniyait. Ar Rohingya ókkol Indiyat mosibot dukkót asé dé emozin duniyaittún action loi karwai gorí dec sára boni táikke dé ítarar rifuzir mosola joldi hól goríbar zorurot buli húciyari diyé dé asé. UNHCR, UN Refugee Agency mili 2014 óite campaign gorí 2024or bútore rifuzi ókkol duniyair bútore dec sára asé dé ítara home fán karwai gorér hoi karwai gorát asé dé ereyó noya gorí 15wan dec ókkolot ar 1954or UNor dec sára boinné dé ítarare sóli za óite 1961or UNor mocuwara dec sára boinné dé ítara homi aiyé fán karwai gorár uore international community ókkole zorurot mozin action loi karwai no goré dé 100tán dec ókkolot mazé rifuzi ókkol dec sára boni aiyé dé inore húciyarir sáñte zanibor zorurot buli ar 5 bosóror bútore Kirgizistan, Kenya, Tajikistan, Thailandor 2,20,000or uore dec sára boni aiccé dé inolla foila cúrut duniyaiye dec sára boinné dé ítarar mosola hól goríbolla elan gorí aij foijjonto karwai gorát asé. Ar hás gorí 25án dec ókkolot aijjó foijjonto zulum gorí ói aiyé dé noya gura fuain ókkol dec sára boni zargói dé mockil ókkol asé, ziínoré duniyair kanunor zoriya dec bidecór ek ek kanun ókkol bodoli noya nosolor uzu kiyal gorí insani hók mai karwai goríbar zorurot aij foijjonto midiya ókkol óite, human right óite, rifuzi óite mili dec sára boni táikke dé duniyait mazé zimmadar ókkol asé dé ítarattún zorurot mai karwai goríbolla 2024or bútore dec sára boni aiccé dé ítara homi rifuzir mosola hól óibolla ek ek action ókkol loiyóre joldi karwai goríbar zorurot buli hoiyé. Fúañti mocuwarat UN Deputy Secretary General Amina Mohammed, UNHCRor Goodwill Ambassador Kate Blanchett, Anita Rani, Maha Memu, Lembatu Zina óite aró zimmadar ókkol accíl. Ar hás gorí mocuwarat miliyon Rohingya rifuzi ókkol Bangladecót dukkíta asé dé ítara rifuzi hísafe dukkót mosibotot asé dé endilla dec sára boni aiccé dé yíanor uore húciyari di Rohingya ókkolor citizenship hókor uore mocuwara goijjé dé yó asé buli hóbor ókkol mozin zana giyé. Bangladecót miliyonor uore asra tokiyot loiyé dé Rohingya rifuzi ókkol dukkót asé dé ítara nizor decót wapes zai fare fán ASEANottú zimma bone dé emozin Bormar hókumotor uore aró sif di karwai goríbar zorurot buli Bangladecór hókumotor eçahottún Bangladecór Foreign Secretary Cóhidul Hóke Bernama News hóborot hoiyé dé asé. ASEAN dec ókkolottún Bormar hókumotor uore sif di karwai gorát siyasi torika óite Rohingya ókkolor uore Bormar hókumote koum forok gorí, dórmo forok gorí zulum ókkol gorédde yíanot ASEANor torfóttun modot gorí Rohingya rifuzi ókkol nize decóitta de emozin wapes zai fare fán zoldi karwai goríbar zorurot buli, ar hás gorí ASEAN decór bútore Malaysiar Prime Minister Dr. Mahathir Mohamade Rohingyar mosolar uore mocuwara diyé dé e mozin aij foijjonto genocide zulum soledde Rohingyar halot loi Bormar hókumotor uore ASEAN ottún sif diyóre Rohingyar mosola hól ofán zoldi goríbar zorurot buli hoiyé dé yíanore hóborot leikké dé asé. 7 tarík Októbor 2019ot Arkanor Busidong elahar Kuendong edde Kranyubrang farat Bormar zalem militari loi Mogbagi AA dhai loi lorai fozzat zulum ókkol soledde endilla Rasidong elahat maziyó bum ókkol fuitte dé asé buli IDP dukkíto ókkol óite decitto ókkole VOA hóborot zanaiyé dé asé. Bormar zalem militarir hókumotor torfóttu zaga inot Mogbagi AA asé dé étalla nemiye cingling gorér hoi elaka saf gorar karwai mozin lorai fozzat ókkol tuli karwai gorédde ere zorurot lagedde e mozin dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkoló estemal gorér buli ar Mogbagir AA dhair lac ókkol óite hátiyar ókkoló faiyé buli Bumuji Wingzo uye hoiyé dé asé. Mogor Mogbagi AA dhair hoibor zimmadar Kaintukkaye Busidong elahat lorai fozzat zulum ókkol soledde ere Tarabrang óite Kuendong atarafot mazé lorai fozzat ókkol soille dé asé. Bormar zalem militarir torfóttu dhoóñr dhoóñr hátiyar launcher bum ókkol mara mozin Mogbagi AA dhair torfóttuno elaka saf gorar karwai hísafe fozzat ókkolot karwai gorí zar buli juab diyé dé asé. Kuendong farattu ekzone lorai fozzat zulum ókkol yar agottún aró fozzat bec ói decitto ókkol dhorot asé buli hoiyé. Busidong elaha, Rasidong, Cokto, Mimbia, Punajuan cóoror elahat mazé aij foijjonto Mogbagi AA edde Bormar zalem militari loi din bodin lorai fozzat zulum ókkol soledde e mozin noya IDP dukkíta ókkoló insani modot ókkol nofai dukkót foijjé dé 70,000 hañsahasí asé buli VOA hóborot zanaiyé dé asé. Arkanor Rasidong elahar Sengkudaing Rohingyar farar bútore hátiyar dóri dhahaiti goijjé dé asé. Hátiyar dóri háñtzon foijjonto zaiyóre Sengkudaing Rohingyar farar bútore guli mari farat mazé asé dé gór fañssanot goliyóre góror gíra bera ókkol haçi thiañ foicá cúnda sándi lut goijjé dé endilla goru duariyó guli maijjé dé asé buli Zadifrang BGBr gáñthit atonkuwadi dhai ókkolóre nosto nabud goríbar Pouma mozin Pouma 50 kañji loi keiskuli saik gorédde asé. 6 tarík Októboror fozoror 4 baze decitta fucák findi Mog hotá hoóde hátiyar dóriya háñtzon goliyóre Abdu Korimor górottún cúna 12 ana, Abdu Zobboror górottún thiañ 8 lak, Sojidar górottún cúna 1 thigol thiañ 3 lak, Luendong Rohingya farar Mabiyar górottún cúna 1 thigol thiañ 5 lak edde Majidar górottún cúna 4 thigolóre beggúne cúna 6 thigol 12 ana edde thiañ 16 lakóre góror doroza báñgi, gíra bera báñgi, dhahaiti gorí niyói dé kes loiyóre saik gorédde asé. Arkanor bútore olfo kessú basi asé dé Rohingya ókkolór uore bena hosúri zulum ókkol soledde hálot loi Rasidong elahar Sengkudengor uggúa Rohingya hálotóre zane dé yían loi onorar muúntun zanai dedde yían óiye dé. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sengkudengor hálot zainto sailé ó bái, beca beci zulum ói giyé goi. Koumore koumore eddúr zulum honikka nogoré, kafere foijjonto endilla zulum nogoré, hatta hókumote foijjonto endilla koumore zulum nogoré. Sengkudengor mazé ehón koumore koume zendilla zeddúr zulum gorér. 5 tarík ottú 6 tarík raitta óiye dé ín baade. Aijja amatta 7 taríkka dinor 2 baze, dinor 1 baze. Mog farattú Mog só fañszon aiccé hátiyar loi. Yar agottú tí 6 taríkka loi tí hítarare, Musolmanore hátiyar diyé ze háñttua. Háñttua, Lalu tarare diyé ze Lalu hoóde fara, mani dhahaitor gaunsong. Hé háñttua hátiyar ín loiyóre maldha tinnán asé Sengkudengor mazé, Noyafara maldha bade oinno maldha diyan. Oinno maldha diyanottú itará hátiyar loi zaiyóre fottí gór gór zaiyóre guli mariyóre manúic ezzon ezzon nelaiyé, tuáñrattú Noyafara maldha zaiyóre manúic ínoré itará gór duar báñgi fela foribo hoiyóre. Nuailé mariyum, tuáñrar gór fura di félum hoiyóre, no fottí góttu, fottí górottú ezzon ezzon manúic itará thiañ dhama nelaiyé. Nelai bade Sengkudengor Noyafara maldhat aiccé, ai bade gór duar ere 200 loti gór accíl, maldha yíanor mazé 20 80 yían loti gór báñgi lutmat gorí félaiyé. Zetará gór asé ítarattú baade cúna cáni asé de iín ódde kessú loi no fare, nelai no fare, tará beggín hári dóri loi féille. Zaite guru moic ziín asé, guru sóol ziín asé, iín beggín loi zaiyói. Iín beggín loi zaiyóre tuáñra ítara beggín kédai di féille Mogoré. Toi hoilé aró bicí asé, ehón farar mazé morotfuain hóde kessú nái, ezzon ódde nái, maiyafuainore ódde ítara hámela goijjé de maijjé de asé, bicí maiyafuainore. Maiyafuain gín dhoore lukai táikke, ar kessú beggín ehón 80 gór femili iín beggín rifuzi boni giyói nizor farat noó. Beggín Bútidhongor sáidor mazé Uamijja híndilla Nisera fara ziín asé, héçe zaiyóre beggín rifuzi boni táikke, ehón farar mazé tará góli no farer, utarar hámelar zoriya. Utarar átor mazé zettót hátiyar di raikké, itará ehón héçe zai no farer, zailé motto itaráre zan hótara gorí buli utará dhon doulot sompotti félaiyóre beggín ítararé diyóre diya sidiriya. Ere hoibár kessú nái ó báiyain, mamela bicí feruwan uddú no goríbou nilla, héddur zulúm gorér koumoré koume. Onorá yiánoré taakid goríyoré ki gorá foredde, onorá decóitta báiyain beggíne zano, onorá zano, onorá bisargán gorí diba buli añí acá gorí. Ó duniyar manúic, saiya bazi, añára góttu saiya, keéngorí saiya. Saiya, añára góttu saiya, sára gurib Bangladec musolman, Mogore aiyóre, musolman aiyóre. Saiya bazi. Ó duniyar manúic, tuáñra ki añáráre bisar gorí do, añáráre saiya, añára góttu saiya. Añí tuáñra bái Muhammod Arfan hoidde, Arfan hoidde, saiya. Saiya. Iba honna? Iba honna, Fernanda? Iba honna? Iba honna, Ó bái, añár góttu sá, gurib bái, sá no bái, sá no bái. Añár babure. Arkan Times Daily News ore subscribe gorí, like gorí, share gorí, Rohingya bái boin ókkol fottí ekzone fúni sai fare fán support gorát asé dé fottí ekzonore Arkan Times or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya.